sika ken siak anyaman apan nagbiag. Agkakabsat tayo, agkanta tayo, idiri tayo. Ken ayati apu tayo. Napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Pangpangro na tayo nga ikararagan kakabsat, ti pagilian tayo, nanguro na dati mapasangasangan nga bagyo. Ti Diyos na bilbilig, nga manti anyaman nga bagyo, anyaman nga didigra kada tayo, nga masapul ta, nga sisasagana tayo. Tanudad duma, itid na dagitoy, tapno, riinaan na ti pamati, riinaan na no si asino tayo, iti imatang na, ura iti kangitingitan, dagiti didigra. Agkamatalag tayo kenkwana, kararagan tayo mat, dagiti amin na masaksakit, dagiti amin nga dumawdawat, ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo makiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Sika na ibaon, tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo, kaasyan na Sika nga kami. imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na Sika kami. asitutugaw, iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo, kaasyan na Kaasyan na kami. tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kat manang si a Diyos, no awan ta panulong mo, saan mi amabalin ti agserbi asipupod no ken ka, ipaay mo kadi, tagturong ka masiregta, ket awan pagbidutan mi, iti pananggunod mi kadagitiin karkarim, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw, iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Pakumusta ak da Priscilla ken Aquila, akakaduak a nagserserbi ken Kristo Jesus. Impustada ti biagda gapu kanyak. Saan la asyak ti agyaman kadakwada, no di pay ket ti amin nga iglesia dagiti hentil. Pakumusta ak met ti iglesia nga agigimong iti balayda. Pakumusta ak ni Epeneto apat gek agayem. Isu ti imuna anamati ken Kristo iti probinsya ti Asia. Pakumusta ak ni Maria ang nagrigrigat ang nagtrabaho para kada kayo. Pakumusta ak da Adronico ken Hunya akadaraak ken kakaduak an ibalod. Amunay ida dagiti apostoles. Imununa dagem siya ang nagbalin a Kristiyano. Pakumusta akmet ni Ampliato, apat gek agayem, iti pinakikadkadwa iti Apo. Kastamit ni Urbano akatrabahuan mi, iti panagserbi ken Kristo. Nipay Estakis apat gek agayem. Agkikinabla aw kayo iti nainkabsatan nga agek. Pakumustaan da kayo ti amin nga iglesia ni Kristo. Siya ni Tercio a sekretary anang isurat iti daytoy idanon kumet kada kayo tina Kristyanuan a pakumusta. Pakumustaan na kayo ni Gayo anang sangsangili kanyak ken akin balay ti nagigimungan dagiti mamati. Pakumustaan na kayo met ni Erasto at tesorero ti syudad ken ti kabsat tayo akwatro. Madaydayaw ti Diyos, manakabalin kayo pagdalin na edan, as ititibker ti pamatiyo. Kas mayanurot iti naimbag nga damag, nga ikaskasabak, may papan ken Kristo Jesus. Ken kas mayanurot iti na iparangarang apalimed ti kinapudno, an nailembeng manipud
idi punganay. Ngem ita, na ilatak da ito ay kinapudno, babaen dagiti sinurat dagiti propeta, ken babaen ti bilin ng agnanayon a Diyos. Ana ipakamu ka dagiti amin a nasyon, tapno mamati ken agtulnog ti amin a tao. Madaydayaw kumay ti agnanayon, babaen ken Hesu Kristo ti maymay sa a Diyos, ang masirib iti amin. Amen. Ti sao ti Apo. Agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo o Apo. Agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo o Apo. Inaldaw to nga agyaman nakken ka, idaydayaw kunto iti nagnanayon nga awan inggana. Naindaklan ti Apo, ket maikari ti amin a panagdayaw, saan ang matukod ti kinatanok na. May daydayaw to dagiti aramid mo iti tunggal kapututan. Ipakaamudan to dagiti gapuanam a naindaklan. Masarsaritan to ti daeg ken dayag mo, utubek to dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo. Agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo o Apo. Sa ka o Apo, dumdumngeg tuyadipen mo, at daken ka dagiti sa uamakay Iteti agnanayon na biyag. Alleluia, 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 Alleluia. Addaken ka dagiti sa uamaka iteti agnanayon na biyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ibagak kada kayo, pakigayam yo dagiti naindagaan asanikwayo, tapno inton maibusan kayo. Maawat kayto iti agnanayon a pagtaengan. Ti tao a mapagtalkan kadagiti babasit a banag, mapagtalkan dantumet kadagiti dadakkel. Ngem ti saan a matalek kadagiti babasit a banag, saan met a mapagtalkan kadagiti dadakkel. Ngarod, no saan kayo a matalek nga agaywan kadagiti naindagaan agameng, kasano ti panakaitalek kada kayo, dagiti napaypayso agameng. No saan ang mabalin ang maitalek kada kayo, dagiti saan nyo akukwa, si asinon to, timangted kada kayo, iti kukwayo. Awan ti adipen ang makapagserbi iti dua nga among, tagurain nanto ti maysa, ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbin to, asi papakumbaba iti maysa, ket umsyan nanto ti sabali. Diyo mapaggeddan a pagserbyan ti Diyos ken ti sanikwa. Nangeg dagiti Pariseyo amin dagitoy, ket inayaw da ni Jesus, agsipod ta naagum da iti kwarta. Kuna ni Jesus kadakwada, agparang kayo akasla nalinteg iti imatang dagiti tattao, ngem ammo ti Diyos, ammo ti Diyos dagiti naguneg ti puso yo, ta tinapateg iti panagkuna dagiti tattao, awan serserbina iti imatang ti Diyos. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ito yung Ebanghelyo tayo, tingitingan ni Apo Jesus, ti kapateg tinainlubungan asanikwa, ken ti nagan nga agturong iti Diyos. No ti tao ke naagum, naimot, na managing bubukod, awan ti talek na iti grasya ti Diyos. Kala ko no taltalkem laeng gipigsam dagiti sanikwam dagiti kukwam no hammo nga iparabor, awan ti talek iti grasya ni Apo Dios. Iso nga haan nga maibagay ti kina Kristiyano no ti tao ke
na imot, na agom, bagbagi na lati pampanunutin na haan nga maitalag iti, haan nga maibagay iti kina Kristiyano, wano maawagan nga anak ti Diyos. Kung ada dagiti sanikwa tayo, ada imparabor na kada tayo, kung ana pakigayam yo. Kasano pa pakigayam mo no iimot. Kasano pakigayam mo no imot kamat. Pakigayam yo kung ana, kasano nga pakigayam mo no bagbagim. Ti serserbiam kin bukod mo nga bagiti itantanok mo. Ay ti ibagbaga ni Apo Jesus. Tano matalag tayo iti basit abanag. Matalag tayo mat iti dadakkel. Baliktaden tayo. Kaslaawon ibangir tayo. Kahit kung saawon ibangir tayo. Nukurang mo titalek mo iti padam nga tao. Turang titalek mo iti bagim. Kurang mo titalek mo kini Apo Diyos. Iso nga ti tao ka managatap. Ti tao ka, tila makikita na ti daduma ka, kamalida, ti tao ka, awan na saya at nga itid na kinikabsat na no dikat puros bansag, puros madi, baka kurang ti talag kini Apo Diyos. Iso nga dahito ti tulbag ti amin, agtalag king kuana. Kadagiti gundaway, ang tatanga panawan, anya ti pakariribukan tayo, anya ti namnama tayo, ay ti pagilyan tayo, madama, panagdadalos, korporasyon. Dinamnama idin, ti kung kunatay idin kakaslawan namnama na nga makorek kumadagitoy, ngam tatarumwar. Naggargaraw ni Apo Diyos. Kadagiti babasit nga banbanag, no insalakan na tayo ni Apo Diyos, kadagiti babasit nga banbanag, kadagiti uray dito ibagbaga tayo nga bagyo, dito ibagbagada nga umay kada tayo, kabailan na tayo nga isalakan. Dahil ti talak nga mapankin ni Apo Diyos, kabailan na tayo nga isalakan. Haantay nga bukbukudan ti pigsa tayo, won agtrabaho tayo, agalwad tayo, agannad tayo, ngam kangrunaan talak kini Apo Diyos nga iso ti mangsalwad, anak na tayo, numabalbalin nga ka, ibaga tayo ang han na tayo nga baybayan, han na tayo maiturad nga baybayan, ta anak na tayo nga rod. Mi ken ka Apo to'y biyag mi idatun mi to'y puspuso mi si ka Apo bagus ken kamang mi idatun mi daytoy ayat mi agtalekam ken nangaywan mo sasainek mi ipangag mo agtalekam kenta sip ngeti biag mi waya idem kada kami. Kumararag tayo kakabsatop no datayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na makaiayo kad ken kaapo daytoy panagsakripisyo mi agbalin ko mga ubog a paggapuan ta kaasim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno una ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Hesus Kristo nga ay ayatem nga anak mo. Iso ti berbom kat gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket iso pay ti imbaon mo aman nubot ken mangisalakan. Nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria
Inyon nat na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmekan na ni patay, ket iparangarang na ti panagungar. Iti kasta tinungpal na tinakem mo, ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaaykan ka. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santos, amang ibunan kadagiti pakaidaydayawam ket iti maymay sa atimat konami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit kandaga, napnuda ti pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, hosana. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, gati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi, Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Hastamet akalpasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, innakam insalakan, si ka nanubot. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan di kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatum kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga use nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo, ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam del daw itoy, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami.
O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanyak, ganti may salaing nga sa mapaimbag tontoy kararuan. Kumararag tayo. Tinaraunan na kamapo iti bagikan dara ni Kristo, ituloy mo kad ti panangisalakan mo kada kami, ket ipan na kami ti ragsak nga inkarim, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ulitek Apo iraman nyo man ti kararagyo, dagiti parents ken participants iti First Communion ijay St. Augustine Parish jay Bantay Recollection datatta. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.